Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along EM Richard Tokbi arideng pen Deithor Kekang Alonglem Society pen dal, salt lapen ke sugar keron pon. Pini niphai 10 Phaikuni 2025 arni nong 26 Duarbagori MAC constituency under Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along Deithor Kekang Alonglem Society pen patirpi ponsi dal, sugars lapen ke salts EM Richard Tokbi arideng pen keron pon. Deithor Kekang Alonglem Society Vice President Borsing Ronghang pen kachiri pon amei along aluhi aman apeng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi lapen ke social worker Harsing Hanse, Rensing Teron, Joshua Ingti, Duarbagori BJP Mandal President Armor Ron Terang pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun riti. All Assam along Lem Society along ta Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen ingpu pon along kachetongdun si ladak 26 nong Duarbagori constituency under Deithor Lem Society along tame EM Richard Tokbi arideng pen ingpu pon. Bang pho beneficiary atum aphan dal, salt lapen sugar ron pon. Lapen kevangji January achiklo pen kecho ajangthu tame long ponji pu EM Richard Tokbi pen pachini pon. Pen kapatirpi pon. Dali, sidi lapen ingti 117, mane 117 rupees pen son thom ahormu long ponpo. Pini lason abangke itum kachinghon Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam pensi ingpu ponlo lapen along tin Assam along, mane Karbi Anglong atok ano along same, LAMPS along do-an along same lason aprogram deng ponlo. Deithor along abangke neli MAC hoi, mate EM hoi neliphansi dak nangpilo. Daihuri LAMPS along abangke ake Deithor chairman, town committee chairman Jacob Tokbi si damlo. Lapen Dolamara town, sorry, Dolamara LAMPS along abangke VDC chairman Sarko Rongphar si dolo. Lapen Rongmongve Kohora LAMPS along abangke itum kachinghon Mongol Sing Terang, Dolamara Town Committee chairman si damlo. Pini lason avarsai kavedet atum aphan, keduk kelak atum aphan lason avarsai sang akejoi 2019 aningkan Covid pen chenglok non an tame sang akejoi lok sa kipi lang la. Lake mat ajoine lo pulotangte itum Narendra Modi Prime Minister kejapon mesen apot ajoine si pini itum sang akejoi long ponlo. Sang chot kali, adon tin along sang han ta nangji apotsi dali. Ha ingti akenangsot ingti ave ponte dali ke lamdakji. Apotsi ingti ta ador komhek pen, jumhek pensi, seka 10 ador pensi piponlo. Lapen sini tame sajun lut, sini ta nangkok. Apotsi la son thom ahormu same, nonke dukan kethe kethe along ador keso pen itum nam nangnelo. Nonke itum 117 rupees pensi itum longlapo. A-LAMPS along amatsi longlapo, packeting system angse. Dali, sini, ingti ta packeting, mane hygienic lo. Dak keter keser avelo, keletera avelo, mesen pen ingthiret pen pipon longpo, lasi jorpon longpo, LAMPS along amat longlapo. La-an ta kalilang January achiklo pen ke 100 ador pensi son thom ahormu longji. Dali ilin longji, sini ilin longji, ingti ilin longji. Lapen sang akejoi, laso logot si son thom ahormu 100 pen longji. Orunodoi ke poisa chethapbomlo. Laso angbong pen gas aphan tame 2500, 1500 apoisa ke account along chethapbomlo. La-an ta kalilang, February achiklo pen ke Orunodoi 5000 account along chethaplapji. Self help group atum dolang, self help group atum inut 10000. Pulotangte bang 10 self help group jongsi dolong pute lakh 1 longji. Pulotangte nang mathanon latum. La 10000 pen inut inut abang pine phak chopangrengji, bi chopangrengji, vo chopangrengji, ha? Poultry farm pine pine chiklem ponji ponte laso avarsai tame piponlo self help group atum aphan. Edon inut 10000, bang pho te 5000, bang 10 pone 1 lakh. Lata laso avarsai pilo. La-an ta kalilang, hem nangji. PMAY hem non ke piponloklo, geotagging sob korilaplo. Duarbagori along ta penang an ahem nanglepo non angbong, December angbong. Ako town committee, Deithor town committee lapen Dolamara town committee pini arni account along lakh 1, lakh 1 chethaplo. 2,50,000. Lakh hini ra phokep angbong, 1 lakh ke first installment, second installment ako 1 lakh, third installment suri phokep, 2,50,000, lapen tame ako extension kori dunji pu ta lata amethang aning kehang. Paghor chivung dunji pu ta aning kehang, room phli pho klem dunji pu ta lata avarsai longpo. Anke Duarbagori along kingke ra hem si plengset pu. Ha, phelang ahem theklonglelo. Phelang ahem theklonglelo. Anujok, chek anujok theklonglelo. Pini arni itum thekponlongji kopilo? Poka ahem, ting ahem si thekponlongpo. Mat ajoine. Itum kachinghon Doctor Himanta Biswa Sarma ajoine. Doctor Himanta Biswa Sarma Chief Minister non ephong na man alang. Lasonsi keduk kelak atum aphan kanghonpon ahirjume thepik apotsi ako manvek lang Chief Minister. Laso manlo pulo ponte Orunodoi longponpo. Itum sini, dali, ingti longponpo. La-an ta kali along jangthu na piponpo. Mathatha. Lason a-government ke keduk kelak aphan kanghonpon. La-an ta kali lang. Ration card along Ayushman card ado keso kechepaklangji aphan ta lakh pho pho atangka alangtum aphan chethaptan lang. Chepaklanglo damlongte keso kari-i aphan kali, cancer keso mane longlok titi ahirjuno mane lason bhagyo kelangno pen lason longlok do atum do a-family lo. Lahai pen ajoine pini arni lakh pho same ningkan pho pen lakh ingkoi ra pho. La tame itum aphan avarsai pipon. Lasi itum thekponlonglo. Non BJP sorkar keklempon keduk kelak atum kapachingthupon keklempon kerappon. Lahai abangke mepik alam apotsi itum Doctor Himanta Biswa Sarma ahirjume, Doctor Tuliram Ronghang, itum Team Karbi Anglong a-chief mate Karbi Anglong a-CM alangli kejapon mesen pen ajoine si pini rat ongdung pen chetodun theklonglo. Pini nangtum theklonglo, Deithor LAMPS along tame ko-an amuluk amonit thekponlonglo. Lake suri suse amonit atumsi dak chetonglo. Pi apotlo? Isi keduk kelak atum aphan akanghon pen ajoine si latum aning aklong pen vangsi pini laso a-meeting along seme nangdun akiro pilo. Karbi Ex-Revolution United Forum, KERUF mate Singhason Welfare Society atum pen pherangke amei kangni pon Disobai pathu aklam along. Lasonsi pini Singhason ahavar keparlo Disobai pathu aklam along pherangke amei kangni pon alamthe ke lapu helo. Singhason ahavar arlo biha bipar keklem kedam aron re pen ington nangpo lapen ke non ove kimi atum aphan areke ahormu kecho atum aphan kekhangdunji aphan chesik chedang ponbomlo. Lapen khei akesung keboi along anta nelitum ahin pen tame un-an pen kacherap kachetu dunji aphan bor-i ponpo. Lapen nelitum KERUF Singhason aro atum aphan tame sorkar pen kelong nangji ason amung do-an tame nangpipon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon lapen local MAC mate MP Amarsing Tisso aphan tame kachiningri pon Karbi Ex-Revolution United Forum atum pen. Neli ahin pen kardom pi-iklo, kardom. Lapente nanglitum media akorte Karbi longri abirta lapen Ingti Kimi abirta atum aphan kachopha pon ateng pen nanglitum apor ateng pen nangkele apot akachoro papajir ponlo. Pini labangso a-media achatai along nelitum song klem barim mate song throk dak Singhason along mate KNLF, UPLA, PDCK, KPLTR, KPLTB, KPLTM. Nelitum la kadokave nelitum song throk, nelitum plus 70 an nelitum song klem barim atum do. Atheke kedamtang nelitum asong throk mate song atum an sorkar mate state sorkar lapen central sorkar lapen ke Autonomous Council atum la kadokave nelitum labangso along nelitum la risim chiudet pen ako puthot nelitum peace accord labangso kachetok pon labangso katalon ingdeng hini. Itum dak Diphu ingdeng phli labangso peace accord along kachetok laso MOS itum katalon ahut nelitum kerap mate KEURF, Karbi Ex Revolutionary United Forum, labangso asong, labangso central pen kepangdak pon ateng LA lapente constituency wise nelitum keseng nangji aphan central pensi nelitum kepangdak ponlo. Laso ateng thotsi nelitum pini dak Singhason, Kerap Singhason Welfare Society pu nelitum labangso abang pethek tanglo. Kedamtang tarik 15 lapen 15/9/2025 labangso arni nelitum Jilangso open stage alongsi nelitum chingrumsi labangso abang pethek pon tanglo. Lapen labangso apor nelitum kopi apotsi nelitum press media aphan ponpedet ma pote nelitum labangso angbong pen tongsekot pen dundet ma pote nelitum kam jam lapen la choklem sedam la kadokave nelitum helo wingwing pen nelitum pen masi nelitum labangso press meet abang ke ponpedet. Sitame pini nelitum ako puthot nelitum chingrumsi nelitum labangso tongsekot pen press meet nanglitum amang hanglo, ako nanglitum ito kota nangtum so parpiklo. Dan plus nelitum ongdung tema 70 plus bak doji sitame pini dak nangtum komhek sitame nelitum chingrum, kuang tame nelitum chingrumsi nangtum labangso media through pensi nelitum pangdak tanglo. Si labangso Kerap Singhason Welfare Society along nelitum committee mate nelitum akija pon nangji atum nelitum dak kachingvai pon tanglo. President ke neli Hemalo, neli Raikom Bey lo, lapen secretary abang ke Francis Milik pu alangli la neli api kedo abang lo. Lapen pu neli arvi kedo abang ke nelitum a-bibisa lo, nelitum asa Budhoi Ingti. Alangli aphansi labangso bisa abang ke. Lapen te finance nelitum kejong pon ke Sir Ingphangcho pu alangli hana ke, Ingphangcho ke. Lapen te spokesperson ako nelitum chebak pon ke lapu David Timung. La, si chukan dam sa, alangli helo. Si la kadokave labangso along ke nelitum labangso asong nelitum kachingvai pon ke nelitum sai dilo. Si lapusonsi dolang, nelitum apu, dolang sitame pini abang ke restong nang connect pen masi nelitum mo ako next mo no, ako hang ko, sa nelitum ako, lapuson si ka pachipang ko. Lalo. Lasi labangso chatai pensi nelitum Karbi Anglong arat mate Singhason arat mate atok anu la kadokave aphanta labangso chatai pen nelitum pachethak pon. Lasi labangso Kerap Singhason Welfare Society ke nelitum kadokave nelitum pagap si nelitum manglo, nelitum chethak pon. Lasi labangso along nelitum kejong pon do, nelitum akemang pon do, nelitum ason son son khothrok bak do. Lasi labangso akemang along mate alamthe kebejai pon abang ke nelitum advisor Professor alangli pensi labangso asong abang si kemang pon abang la alangli pensi jai pon. Government of Assam Food Public Distribution and Consumer Affairs Department pen kepethek pon tang ateng pen pini Nilip LAMPS along sitame musur ingti sini heihui ron pon pangcheng pon tanglo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Nilip LAMPS along ta Government of Assam Food Public Distribution and Consumer Affairs Department pen kepathik pen labangso kepathik pon tang ateng pen achiklo advance tame niphai 1 pen niphai 10 angbong sini dali ingti LAMPS along keron ponji aphan pini pen pangcheng pon tanglo. Labangso ajai mek along Nilip LAMPS Secretary Sir Dilip Singnar pen ajoksi ajaponsi labangso kepangpu mate keron ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Nilip MAC Sir Pobitro Rongpi arideng pensi ingpu ponlo. Bangso ajai mek along lumaho sarpo kachetongdun lake Nilip MAC Sir Pobitro Rongpi aman apeng pen chetongdun, lapen ke Nilip Mandal President Bapuram Teron, Nilip LAMPS President, lapen ke Nilip LAMPS Vice President pen chenglok ke-ongdung kethe keding atum chetongdunlo. Bangso ajai mek along Nilip LAMPS along card holder kedo atum an ongdung pen cherap cheto chetongdunsi mesen pen bangso ajai mek pen pechun ponlonglo. Press Club bitung aphan neli akero pi parpiklo. Lasi neli pini bangso amei ahut kachopha pon ateng pen neli MAC Pobitro Rongpi sir lapen apar same Mandal President ke Bapuram Teron, nelitum nangtongdun lapen kadokave amei pechun long peme pusi neli chehok parpiklo. Lasi non jasemet ke neli barat aphan through media pen neli pachethang le henlo. Labangso asini, labangso dali, labangso angti, ration card along sang keber asonthot, la sonthom ta inut pen batai thom ber nangji. La berdunsi tangka 117 LAMPS aphan tekangsi laso bangso ahormu longponpo. Lasi neli ahin choningri abangphutin sa chiklo nivang, labangso kelong nangji paipo mane dali lapen sini lapen ingti avi ta kado keberdun ber pen abangphutin same apor ateng pen cheberdun pen kachepon rep aphan, kenam pon rep neli LAMPS akongchunbang ahoi pen neli rat aphan choningri parpiklo. Lapen jasemet pachethang un ahut neli kachoningri lalo. Ration card kedo atum an ration card chinghon nangji. Ration card aphan jasemet pethe nangji. Ration card jongsi avelo tangte itum katikup ta dokokji. Nongne ahormu an itum long thekte apotsi ration card kedo atum abangphutin a-beneficiary ta ration card aphan aman pi nangji. Lasi pini neli jasemet neli rat aphan kachoningri lahenlo. Nanglitum apor ateng pen fingerprint keber atum berdun ber apotsi pini neli ration card ongdung dolo. Labangso ration card dotang apot neli ahin pen choningri abang ke kepathithedetji. Ration card kepadover aphan neli pini through media pen neli rat aphan choningrilo. Lasi neli kaningje dolang ta mo apor ningje thulina. Lasi pini neli press club atum nangkahumridun pen labangso a-media pen neli pachethang thulong apotsi neli pini labangso program aputhak nangtum aphan lamthe la-ansi paklang thekchot. Na pini sang, kali dali, sini, lason thom nangtum ron ponlo. Komatne atum ke tangka ave pulote labangso nam ponpedet ta chok ma, mate namvek nangji, laso alam paklar. Government pen ba nelitum aphan akethe nangpudun ateng ke lake ber nangji. Ber pen tangka avedet te labang ke biang ko seta thekvai dal seta lake ponvek nangji government pen ateng ke. Compulsory nang. Compulsory nang. Athe laso ration card ber ber te sang ason thotsi vangthudet pu. Sang lake ber ber ason thotsi lata ber nangpo lapen labang ke chepon nangji arong ateng abang ke. Pute dak stock dokokpo, stock dokok mo next achiklo nangdundetlo. La jongsi lason thom ahormu jongsi nam ponpedet tangka avedet pulote, bervedet a-system lo mo ke la sang ta nanglelelo, laso ahormu son thom ta nanglelelo pu ajat ma, mate sang abang kelongji laso abang longledet nangli paklar. Non example sang le nelitum mo pen neli thanlo, kedamtang October achiklo bang don 69, 70 berbedetlo, 9.5 quintal 90 sang nangdunde, samsa si ton dali don ta bang de. Hala sang ko-ansi keber ma, laso atengsi non ingti dali ta vangchot. Lasi hala keber berlo kosi la ber ber apet to lapen neli pini bangso media pen pachethang lahenlo. Nangli jongsi November achiklo berbedetlo pulote, nangtum sang December achiklo ke sang ta vangvelo, ingti ta vangvelo, dali ta vangvelo, sini ta vangvelo. Puthot nanglitum labangso sang, labangso dali, labangso ingti kelong thuvoji aphan abang ke nanglitum December achiklo berdun lote nangtum pen January si so sang vangpo lapen bangso dali hai vangpo. Lasi neli kaiketa media along ba group along update bomlo, nangtum keber-etji aphan pusi. Neli la jasemet choningrilo, November achiklo keber bi atum mo next December achiklo abang ke nangtum kelongji ahormu nanglongdetlo. Puthot kelong themo bari bari choningrilo, December cheberdunnon, anke nangtum ko January pen ahormu longthupo. Non kedamtang pen neli rat asai, rat amei along thanlo. Ning keduk ke lahenlo, arui si ration card kave ahut, kadokave kasiksak dolo, nelitum LAMPS along ta penang atum kachini pen apot nangherao lo, lapen 2 hopta angbong online thap ene jan aphan demand lo, bonta rat ahirjume, arnam ahirjume, atum kadokave bidi sor kan apot, nelitum klem ajok phirlo klemsi, non ongdung ration card, MAC Pobitro Rongpi atum nangcherapdun pen, jok non ongdung ration card dolo, longdet aphi, monit atum kepangleng kepangkri, penang atum ke kecheng, becheng beri, penang atum keso pen ajok, manang atum apor kachiti ninde, tarik 1 pen tarik 10 keber apor palidun pen apor keber de po, chiklo thonlit petiti. Labangso kepalong thuji aphan lake NER pu, o totally delete pu ta kali. NER means asang nangdunde. Lake kepadun thuji aphan ke NER bikoklo, mo jitia methang Nilip LAMPS asai hem pen document nangpon pichotpo, keklem atum do. Seta non inut banghini non hemso nanglelo, Orunodoi nanglelo, aphrang ration card lo, non avedetlo. Kosonsi longji ma pu sir, bang bini aphan sai son henlo, neli pu Bokajan supply office damnon, ajat atum details alam longpo pulo, neli toilo. Prai atum MAC along complain damlo, mane kosonsi longji ma, atum neli long vanglo. Lasi neli suggestion pidun nangtum dak chedamnon, ajat atum nangtum longdampo, bidi longpo pulo damlo, neli methang ta lagi pilo, lapen non neliphan direction pidun ke January kalite February mese labangso longthuji. Lapen badule ration card thitang dun sar methang chevangthunon, application epak pinon, lapen Aadhaar card jama non, neli un-an number pidunpo, mo kechonghong chet pen nangtum kelong neli mathalo. Bothe nangtum application ketok ahut, kopi ajoine si sang ber den ma, kopi akesung si ber nangtum hadak a-cost nangtokdun nangji. Everlasting English Higher Secondary School of Arts and Science Stream atum pen patirpi ponsi pini 4 Annual Sport Meet ajaimek angdung kiti achaime kepaman pon. Lasonsi pini Rongnagar pen Disobai pathu aklam along an Thong Nokbe kekat kachepate ajaimek peman pon along so-arlo lapen ke sopinso atum tame chepate ponlo. Lasonsi pini Thong Nokbe kekat kachepate pon along so-arlo atum first anong-e chepalong dun abangpi Miss Boche Teronpi, second anong-e chepalong dun abangpi Miss Premika Teronpi lapen kethom anong-e kachepalong dun abang Miss Lukhimai Beypi. Lapen bang 70 abangpi atum aphan tame consolation prize aphan ingvai ponlo. Lasonsi sopinso atum tame Thong Nokbe kekat kachepate pon along kechengsi anong-e kachepalong pon abangphu Mister Sarklim Bey, hini anong-e kachepalong pon abang Mister Manson Rongphar, kethom anong-e kachepalong pon abang Mister Sarmon Tisso, lapen bang 70 atum aphan tame consolation prize tame ingvai ponlo. Lasonsi pining asengkan along 4 annual sport meet ajaimek kepaman pon along Blue House atumsi champion chepalong ponlo. Pini abangke tarik 10 lo, arni ke. Nelitum sports events kepangcheng pon ke tarik 6 lo. Si la tarik 6 pen 78 an pu padam ponlo. Amatsi tumi abangke Sunday masi sang-ik-koklo he. Sangkok si ako pini la marathon ma marathon ma pini arni si koklo. So dak apor ke baji 8 pen chenglo. Pen ke kepathu pon events do. Laso events among first arni pathu ponlo volleyball, football, lasonsi kabaddi. La osomar atum aphan dei interest kedo ahormu aphan papathulo. Pini abangke kejutlo. Ate kangtonlo he jo. So kangton ahut nelitum a-points ta lang ponlo. Si kadokave a-points langdam-et pen champion a-group kedam ke blue atumsi damlo. Si blue atum total points 690. Anke green atum second dunlo, laso along 645 point. Anke red atum third dunbom, 630. Anke yellow atum paphi dun huplo, 420. Labangso pini marathon race kachepate pon Pini abangke arloso pinso chepatelo. Tame a-prize kipi pon abangke arloso aphan belek pi pon thulo. Pinsomar atum aphan le ako separate dei. Pini consolation hai ta kipi pon. Consolation ta do. Total ase abangke total consolation pen first, second, third pen ke 20 20 lo. Boys na 20 an a-prize longpo. Girls na 20 an a-prize longpo. Consolation is 17 17. Along pini marathon race along first kelong pon lake Sarklim Bey pu, Red House pen, class 11 student. Anke second dunlo Manson Rongphar pu, class 12 student, lata Blue House pen thaklo. Anke third dunthu Sarmon Tisso, class 10 student, lata Blue House. Lapen arloso atum na? Anke first ke Boche Teronpi dunlo, class 8, Blue House. Anke second dunthu Premika Teronpi, class 10, lata Blue House thaklo. Anke third Lukhimai Beypi, class 11, lata Blue House thak. Blue House atumsi pini abangke roi pon thailo. Roi pon thailo dei. Te labangso La marathon race abang pining an ingdeng pilo mati dei. Sports abang ingdeng pilo, seta marathon race abang pining first la. Kechengsi lo dei. Kechengsi la. Anke kechengsi puchot ke laso area along ma school pen an pide pin la. Laso school henlo marathon race kipi cheng pusi arjulo. Kalang dei, lapen Atum school amen lake Everlasting English Higher Secondary School of Arts and Science. Pan, atum Arts and Science a stream ta do. Do. Place. Place Disobai. Disobai dei la Bokolia Disobai Timok henlo. School ke la Disobai Sunday market adung ma.